200e anniversaire de l'arrivée de Monseigneur de Montmorency, Laval, en Canada. Oh Canada, plus beau qu'un rayon de l'aurore, te souvient-il des jours où, tout couvert encore, du manteau verdoyant de tes vieilles forêts, tu gardais pour toi seul ton fleuve gigantesque, tes lacs plus grands que ceux du poème dantesque, et tes monts dont le ciel couronne les sommets. Te souvient-il des jours où, miaurant dans les ondes, le feuillage orgueilleux de leurs branches fécondes, tes immenses sapins saluaient ton réveil, où déployant les dons de la grande nature, tu montrais, reposant sur un lit de verdure, ta sauvage grandeur aux rayons du soleil. Te souvient-il des jours où l'écho des montagnes chantait comme un clairon au milieu des campagnes, l'hymne de l'Iroquois scalpant ses ennemis, où tes vieux héros morts, assemblés sur les grèves, venaient, pendant la nuit, illuminer les rêves de tes sombres guerriers sur la rive endormie. Te souvient-il des jours où, passant dans l'orage, les dieux de tes forêts portés sur un nuage, de leurs longs cris de guerre enivrant tes enfants, leur montraient dans la mort une vie immortelle, où leur âme suivrait une chasse éternelle d'énormes caribous et d'orignaux géants. Un jour, troublant le cours de tes ondes limpides, des hommes étrangers, sur leurs vaisseaux rapides, vinrent poser leur tente au pied de tes grands bois. Ils pliaient les genoux en touchant ton rivage, puis, au maître du ciel adressant leur hommage, plantaient un drapeau blanc à côté d'une croix. Et prenant ce drapeau, ces hommes au teint pâle portèrent le rayon de sa couleur d'opale jusqu'au bord sablonneux du vieux Michissippi. Et devant cette croix qui brillait dans tes ombres, tu vis tes dieux vaincus pleurer sur les décombres, amoncelés autour de leur autel tombé. Te souvient-il des jours où, prêtres et victimes, les fils de Loyola, ces apôtres sublimes, fécondant de leur sang ton sol régénéré, rappelaient de la croix les splendeurs primitives, et, d'un martyr affreux sanctifiant tes rives, laissaient à tes enfants leurs souvenirs sacrés. Pourquoi donc tous ces cris de bonheur et de fête? Tes guerriers, apportant les fruits de la conquête, rentrent-ils dans tes murs, jeune Stadacona? L'Iroquois, terrassé par la valeur huronne, a-t-il laissé tomber la terrible couronne qu'au sein de la bataille, Areskoui lui donna? L'Iroquois n'a pas vu de sa main affaiblie tomber le tomahawk, dans son âme remplie des farouches instincts légués par ses aïeux. La peur n'a pas encore pu trouver une place. De l'étendard français, il brave la menace et garde fièrement et sa gloire et ses dieux. Ce n'est pas un héros illustre dans l'histoire qui vient, tout rayonnant des feux de la victoire, déposer à Québec son glaive triomphant. Celui vers qui s'élève, en ce jour d'allégresse, ce concert solennel de joie et de tendresse, est un homme encore jeune, au regard bienveillant. Le signe rédempteur qui brille à sa poitrine annonce à tous les yeux sa mission divine. Il s'en vient commander les soldats du Seigneur dans les vastes forêts où domine la France, et sans craindre jamais l'obstacle ou la souffrance, il s'avance où l'appelle une pieuse ardeur. De cet amour divin qui dévore son âme, partout il fait briller la bienfaisante flamme. Sa sainte voix, troublant le silence éternel des grands bois canadiens, fait surgir dans les nuits ces clochers rayonnants dont les flèches aiguës au sauvage étonné montrent du doigt le ciel. Affrontant les dangers des vagues mugissantes, on le voit ranimer les églises naissantes qui s'élèvent au bord du Saguenay lointain. Comme un soleil ardent répandant sa lumière, en passant il console et la pauvre chaumière et le grand chef Huron pleurant sur son destin. Quand Mézy, Davogo, abusant de leur force, osent donner appui sous la hutte des Corses au trafic infamant de la liqueur de feu,
Intrépide gardien de la morale austère, il sait faire gronder, sans craindre leur colère, sur leur coupable front les foudres de son Dieu. Des bords gaspésiens au lac des deux montagnes, quand il a fait briller ses trois saintes compagnes, la douce charité, l'espérance et la foi. Comme un vainqueur chargé des dépouilles opimes, il montre sans tribut aux conquêtes sublimes qui des leçons du Christ reconnaissent la loi. Mais bientôt s'arrêtant au milieu de sa course, des saints enseignements il vient ouvrir la source et fonde la maison, ce foyer immortel qui verse encore sur nous ces torrents de lumière où, des saintes vertus suivant la règle austère, on apprend à servir la patrie et l'autel. Ce fruit de ses travaux, cet objet de sa joie, deux fois un feu cruel le saisit pour sa proie. Ce malheur qui le frappe au plus profond du cœur ne peut faire fléchir son courage indomptable. Ces débris fumants, un monument durable, s'élèvent sous sa main, rayonnant de splendeur. 2 siècles sont passés sur cet illustre asile. 2 siècles sont passés, et toujours immobile, comme un roc au milieu des vagues en fureur. Il a vu s'élever, grandissant sous son ombre, ces temples du vrai Dieu, ces collèges sans nombre, qui sont de la patrie et la force et l'honneur. Mais déjà ces héros voient sa force tarie, dans ces nombreux combats où s'épuise sa vie. Donnant à Saint-Vallier son glorieux fardeau, il s'en va reposer les jours de sa vieillesse, dans ce paisible asile, objet de sa tendresse, où son cœur se prépare à la paix du tombeau. Et quand la mort parut au sein de sa retraite, elle n'eut qu'à cueillir cette fleur toute prête pour les jardins bénis du séjour éternel. Et sur les bords heureux où son nom brille encore, les chênes attristés, dans la forêt sonore, chantèrent ses vertus aux archanges du ciel. À messieurs du séminaire de Québec. Ce grand homme, messieurs, cette gloire sereine, fut le premier anneau de cette noble chaîne que vous continuez au bord du Saint-Laurent, gardant, comme un trésor, loin de toute atteinte, de l'immortel Laval et traditions saintes. Vous êtes parmi nous, un soleil bienfaisant. Du peu que nous savons, vous êtes l'origine. Si nous pouvons encore, la source divine, d'où s'échappe à grand flot l'enseignement humain, approcher quelquefois nos lèvres altérées, nous le devons à vous, dont les mains vénérées nous ont de la science aplani le chemin. Si nous avons gardé, purs de tout alliage, des pionniers français l'héroïque héritage, notre religion, notre langue et nos lois, si, dans les mauvais jours de notre jeune histoire, nous avons, avec nous, vu marcher la victoire, nous vous devons encore ces glorieux exploits. Si, de ces jours célestes où son âme immortelle, son ivre des clartés de la vie éternelle, Laval peut contempler ces murs resplendissants, où, lançant tous ses feux, l'intelligence humaine, des travaux de l'esprit embrassant le domaine, fait briller des rayons sans cesse renaissants. S'il a vu, comme nous, vos nobles sacrifices, les arts encouragés par vos mains bienfaitrices, s'il entend aujourd'hui ces hymnes triomphants, qui chantent votre nom dans ce concert immense, que fait monter au ciel notre reconnaissance, il doit dire de vous, ils sont bien mes enfants.